ақылым тағы күремсің кел янымдан жүргенсің сен меңе қымыл қойып бередің інім düşümü Minige kamal koyup birine önümü düşümü. Ее сказки ставят все. Это замечательный материал, на котором, во-первых, растут любители детские театры. Это замечательный материал, на котором работают взрослые театры. И вообще это человеческий, очень нравственный и глубоко такой литературно глубоко красивый материал. Еще, насколько я понимаю башкирский язык, вот на мой недостаточно, может быть, просвещенный, но тем не менее, на мой слух, красивее башкирского я ни у кого не знаю. Роскошный башкирский, замечательный башкирский. Слушаешь и наслаждаешься, потому что в нем соединена какая-то очень хорошая народная речь с литературной. Біздің республикада бик көп бәйгелер ойыштырыла. Шулардың арасында Урал батыр бәйгеһе. Бірден бір күн болғанда, қарт менен қарсық икәүләп, ауларға кеткенде, Шүлген Урал икәүләп, торлақта аулақ қалғанда, аталары кеткен хуң, байтақ вақыт өткен хуң, екі бала өйләшіп, ашаудан хүдасқанда, Шүлген уйлап тұрғанда. Қан үсуден атаһы тыйғаныны білһәлі, аталары кисәтеп, қан үсмәгіз диһәлі. Шүлген Уралды демләп, былай тиіп әйткәндей. Енді қиып унарлау, қомарлы эш булмаһа, һауһағанда қан үсеү, тағы тәмле булмаһа, атамдар йоқы қалдырып, аяқ қолын талдырып, бізді өйдә қалдырып, йөрмәсіне һуңар тип. Урал, әйдә булмаһа, қабырсақта асайық. Һәр бірінен азазлап, бірәр тамсы эсәйек. Қандың тәмен беләйек. Атам һүҙен тотамын. Мин ул ҡанды йотмамын. Егет булып үҫмәйенсә, төп йоланы белмәйенсә, ысынлап та донъяла үлем юғын күрмәйенсә, суҡмар тотоп ҡулыма һис бер йәнде һуҡмамын. Һөлөк һурған ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмамын.
Хазина ижад берекмәһе илһәм шәхес хазиналарын эҙләй. Сәрвәр Сурина режиссер Флюрия Сафиуллина менән башлаган Алтын һуҡмаҡ циклы олы буын уҡытыусыһының мәғрифәти мираҫын яҡтырта. Башҡорт теле дәрестәре, башҡорт мәктәптәре һәм гимназиялары тарихын һөйләй. Башҡорт халҡының арҙаҡлы улы Мифтахетдин Аҡмулла шиғырҙарын һөйләүселәрҙең беренсе республика бәйгеһе Аҡмулла көндәре хаҡында телевизион ҡиссалар әҙерләнә. Иң әүәл кәрәк нәмә әҙәп тигән, әҙәпһеҙҙән йыраҡтыр һиндуҫым тигән. Әҙәп башҡа биргән сәсән телем, үҙең үлсәп хәбәр һөйләү һәләт тигән. Һай, һәләт тигән. Икенсе ҡиммәт нәмә аҡыл тигән. Ғүмер буйы аҡыл йыйыу кәрәк тигән. Тормош кәртәләре һынау ҡуйһа әгәр, аҡлың һиңә ғүмер буйы юлдаш тигән. Һай, аҡлың тигән. Өсөнсө ҡиммәт нәмә белем тигән. Белемлегә донъя серен асыр тигән. Уҡығандар һауаларҙан йондоҙ йыйыр, наҙандар хәйер һорап көнөн күрер. Һай, көнөн күрер. Тағы яҡшы сифат матурлыҡҡа ынтылыуҙың сиге юҡтыр. Йөҙөң ваҡыт күңелең бара булһа әгәр, ожмах ҡошо ҡулдарыңа ҡуныр тимә. Һай, ҡуныр тимә. Һай, ҡуныр тимә. Хөрмәтле алтын балталы алтын юбилейда ҡатнашыусылар, балалар ижад итеү өсөн донъяны балалар һамаҡ күрә белергә кәрәк. Ул айырым иғтибар һәм айырым күҙ ҡараш һәм айырым танып белеү талап итә. Матурлыҡҡа, мөғжизәгә, тылсымға ышаныу һәм уларҙы күрә белеү һәм әлбиттә күрһәтә белеү уҡыусыларға. Икенсенән, балалар өсөн яҙғанда улар аңларлыҡ, улар кимәленә төшөп яҙа белергә кәрәк. Быныһы иң ауырҙарының береһе. Ғөмүмән ижадта ялғанды ҡабул итмәйҙәр, әммә балалар өсөн ижад иткәндә алдарға, ялғанларға һис кенә лә ихласлыҡ талап итә. Ижадығыҙҙа иҫбатлап киләһегеҙ, ғөмүмән беҙҙең уҡыусыларыбыҙға яҡшы кешеләр, намыҫлы кешеләр, ғәҙел кешеләр, тоғро кешеләр беҙҙең донъяла бар һәм бар гына түгел, улар күпселек тәшкил итә һәм шуға ла беҙҙең донъя бөгөнгө көндә йәшәп ята. Һәм бына иҫтәлеккә картинаны һайлаған ваҡытта беҙҙең һайлау мөмкинлеге бар ине. Я бал ҡорттары, я аттар. Аттар, сөнки беҙ һеҙҙең аттарҙы яратҡанығыҙҙы. Уңыштар һеҙгә. Мы все зависим друг от друга на этом жизненном пругу. Мы два листочка на ветру, что ты не сможешь, я смогу. Kendisi olanıdan ney fayda? Qara, eşlim deysen, sen meňa matur itip şardoğan işlep koy. Туҡтале, ул тигән нәрсәгә? Қалай ғана. Салат қала, жеңіл түгіл енді. Тек мен сені жәллейім. Юққа ғына бердік сені оңа. Біздің гіне үйләнсәм, Фиҙәҡәр ҡатындар беҙҙең республикабыҙҙа бар. Бына шуларҙың береһе был Сәрвәр. Нәмәһе менән ул фиҙәҡәр? Был беҙҙең фиҙәкәр халҡыбыҙҙың үткәндәрен өҫкә ҡалҡытып сығарыусы, уның күңелен бөгөнгө көнгә бәйләүсе журналист ҡына түгел, ул шулай уҡ беҙҙең театр әһелдәре өсөн дә бик ҡиммәтле балалар драматургы тип әйтермен.
Юнлы кеше һәр вакыт үз балаһын тәрбияләй диләр. Чөнки ул киләсәкте уйлап яшәй. Бына безнең Сәрвәр дә иң беренче булып безнең башкорт халкының әкиятләрен җыеп балаларга пьесалар яза башлады. Уны бик күп театрларыбыз куйды. Гомумән, бына был драматургия соңгы вакытта авыррак хәлгә калган дәврдә Сәрвәрнең өлеше бик зур булды. Балтам düşüp gitti mi şu? Baltam! Baltam düşüp gitti! Ay! Bunda bol zümbeydin. Tümü yok dediler. Bunda düşken küçük sıramat dediler. Ya inanma Kadir Allah. Buna baltam oldu. Korkma егет. Мин һиңә теймәйем. Ярдәм итәргә теләйем. Ни булды? Baltam Rosunbey. Baltam. Ay balta şundan Kolga düşüp gitti. Ярай, көтеп тор. Хәзер сыгарам балтаңды. Бына егет. Ошама һинең балтаң. Ал егет. Көмеш балта. Yok şu baltam түгел şu. Шулай. Ярай, улай булгастагына кер. Бәлки ошо балта һинекелер. Һинекеме? Ал егет. Алтын балта. Yok. Yok, baltam meniki түгел. Хәзер ошо балта. Hey! Benim baltam. Oşa! Hop! Benim baltam rahmet yege. Rahmet kim oyna? Rahmet biz. Hatayın. Haydi. Һин намыслы. Гадел икәнһең. Һине алдаша белмәгәнең өчен мин һине бүләкләргә теләйем. Алтын балта менән көмеш балта һинеке. Ал. Тик бел, был ябай балталар түгел. Улар тылсымлы балталар. Tılsımlı. Алтын балта тоткан кешегә алдашырга ярамай. Көмеш балта тоткан кешегә урлашырга ярамай. Был балталар өчен талашырга ярамай. Онытма егет. Язаһы каты булыр. Шартты бозган кеше как бүкәнгә әйләнер. Rahmet oyna, unutmam. Тагы шуны бел, егет. Был балталарҙы бер ҡасан да һатма. Rahmet. Rahmet oyna. Bir hüzün dile unutmam, rahmet. Heyleri kutlamayın. Üzeri havullar. Üzeri.
елмайып, матур итеп апайдарса каршы алган иң тәүге кеше ул минең өчен Сәрвәр апай. Һине белә башлагандан бирле, Сәрвәр апай, кеше буларак, журналист буларак, баллар язучысы буларак, нисек хукланган булһам, әлегә тиклем ошо хуклануым кәмегәне юк, ул көндән-көн арта гына. Безнең ардаклы шагыйрыбыз Рәмия агай, мин халкымдың сәскә күңеленнән, бал кортындай Ямында йәнле йыллардан хуш етле кәрәтү коямын дип язган. Миңа калһа буны безнең бүгенге юбилярыбыз, безнең яраткан журналист апайыбыз нәкъ менә ошондай кешеләрнең береһе. Чөнки уның һәрбер тапшыруын, һәрбер китабын, һәрбер сыгышын, нимәһен генә алып караһаң да, ул халкыбыз күңелендәге шул тиклемдә матур сифаттарны табып, күреп алып, тамашасыга матур итеп җиткерә белгән кешеләрнең береһе. Миңа эшләгән һәм яшь журналистларга эшләгән яхшылыктарыгызга зур рәхмәт. Без сезгә карап хокланабыз, яратабыз һәм ихтирам итәбез. Это только Сарвар Сурина могла придумать такое. Собрать в одном зале взрослых и детей, и взрослые на этот час превратились в детей. Я смотрела, с каким восторгом следили все за представлением, как сопереживали героев. Это только Сарвар Сурина. Наверное, сам своим прикосновением коснулся тебя, когда ты родилась. И вот этот свет и тепло, свой талант ты несешь людям. Бывают юбилеи, на которые ходят, ну, потому что надо ходить. И бывают вот такие юбилеи, где взрослые и дети рядом. Вот это свое детское, светлое восприятие мира, ты с ним идешь по жизни, дай Бог, чтобы как можно больше ты шла. Счастья тебе большого. Чтобы у тебя все хорошо было, Савар. Мы тебя очень любим. Шулай да һин миңа барыбер серле йомгак. Ни өчен дигәндә, шул йомгактың усын табып, сиреңде сисергә, йомгакты тагатырга тырышам бит инде еш кына. Һин ысынлап та асылаһың, мин үземә күп нәмәләр алам. Ләкин карайһың, һинең йомгак бәләкәй сермәгән шул тагаткан арала. Кирәһен дурая бара. Ягъни һин һаман да серлерәк, һаман да һинең хазинаң һис кенә лә бөтерлек түгел. Сәрвәр Суринаның сценарий буенча үткәрелгән беренче Салават ен куюсы режиссер Альмира Куатова байрамды рух һәм кот тантанаһына әйләндерде. Һәм президентыбыз карары менән Салават йыны дәүләт дәрәҗәһенә күтәрелде. Тере! Һин дә тере, халкым! Һин дә исән! Чөнки тере! Һин хәтерең! Кайтырмын әле башкорт иле! Мин ил хәтере онытмайым, күңелемдән һич юйдыртмайым. Салаваттың сәсән һүҙен, Салаваттың ҡурай моңо, батыр йыры минең күңелемдә. Батыр һүҙе минең телемдә. Диңгеҙ шауы баҫмай бығау сыңын, 26 йыл ул тотҡонда. Әммә Истон халҡы бөгөн һаман йырҙар йырлай Салауат ярында. Салауаттың аят дұғалары күккә ашты, йондоҙ булып яҡтыртырға рухын халҡ. Салауаттың туған ауылы тәкәй, бынан 8 сақырымда, ауыл урынында яллан, яндырылған бұл төбәктә башҡаса кеше төйәкләнмәгән. Ауылды ҡап урталай ярып Башҡортостан сиге үткәрелгән. Ошо ерҙән алып Сим, Усь-Ҡатау ҡалалары, Арғаяш, Көншаҡ райондары, Калинин ҡарттың юллауы менән бынан 70 Силәбе өлкәһенә тартып алына. Салауаттың төйәген ҡап яртыһы Башҡортостан тәннән умырылып Силәбегә бирелә. Башҡорт ерен,
салауат ерен бүлгілеу, йолқылау хаманда давам ите. Это земля, земля священная для нас, земля из мест, где была родная деревня Юлаева. Она пропитана слезами и кровью, она была сожжена дотла. На ее месте пустырь. Пусть никогда больше не повторится такое зло на земле Башкортостана. Однако эта земля жива, помнит песни и мечты Салавата, помнит его любовь к родине. Берите эту землю с собой, чтобы бессмертная душа поэта и бесстрашная воля борца была всегда с вами. Прости нас, земля, дай нам свою силу. Салауаттың туған тұяғы, Тәкәй ауылының тупрағы, ғафу ет бізді. Бұндай бәлелер Башқұртыстан ері башқаса келмәһін. Тәкәй ауылының тупрағы, Салауат рухы тамыры, Хүйді бирәбіз еңа, изгі тупрақ, Тауған ерді ерге, Оның лайықлы хужалары болырға, Ақыл күсі менен қаршылықтарды еңіп, Башқұртыстан көркен арттырырға хүйді бирәбіз еңа, Ғазиз тупрақ, Ант итәбіз еңа, Бүйік, данлы тупрақ. Yalısın Yelebergnaya Yeleber Yalısın
башкорт каны сөне егерме башкорт каны Hürmetli iптештер, достар, якташтар, ысынлап та бүгін біз мына ошо улы жыйылышка ысын көңүлдөн, ихлас көңүлдөн келгенбиз. Бул биздин аныслык хал. Мына элеги спектакльди карап, нинде өкмөткүлү спектакльди карап, Сәрвәргә карап коямда Зейнеп апайдың 100 жыллыгы була дип, Зейнеп апайдың кызым икәнен дип коям. Ысынлап та Зейнеп апай һәр вакытта уны кызым дип йөртә торгайны. Мен Сәрвәргә безнең республиканың символика төшерелгән шундай сәгатьте курултай исеменнән бүләк иткем килә. Чөнки язучы кеше бит онытыла китә ул, яза башлаһа, вакытында исмәһәм турып кияү дә бар бит әле. Аның бала чагалары бар, шуны онытмаһын дип вакытында Пайтып тәйрен біздің көрші районға теп, шул сәғат вақытында көрсәтә, ол күнінде көрсәтә. Соны ұнып кетмәйін деп сәғат бергім келемін. Рахмет ағай. Хен біздің Күгәрсін районның бір анғы біртігі. Шулай болып, Күгәрсін районның анғы біртігі болып қал Алла бірха. Яңнан яңа оңыштар, ижады оңыштар тілейім хеңе. Атор имам белән матур озын гомер теләйм. Үзегездә, гаиләгездә ошо бар халыкты ихтирам ит. Тәбрик варлам ит, һәргайсына ихтирам ит. Үзебезнең халыкка гына хас булган әдәп яктыйлы бул, һәр вакыт әдәпле яктыйлы бул. Иш буларды. Шул әдәп матур тормыш Кагыйдәләрдә язып, балалар өчен китап язсаң теләрен, язгың теләрен. Бу матур әдәп кагыйдәләрен ошо утырган безнең халык арасыннан җый. Аллаһ Тәгаләнең Коръән Кәрим китабынан алып язасың. Барыгызга рәхмәт. Рәхмәт. Бетәһеле сәмтә мәхәббәттән башлана. Ата-әсәйдең туган җиргә мәхәббәттән, туган илгә, кешеләргә. Һез бүген минем геройларымды күрдегез. Ошо